Eesti koondise peatoetaja on LHV Pank. Suured asjad ei juhtu ühe päevaga. Keegi ei ole muutunud üleöö tervislikuks või pännerile klikkides alandanud kaalu. Suured asjad juhtuvad hoopis tasapisi. Sul on võimalik teha värskemaid ning tervislikumaid valikuid ja seda mõistliku hinnaga. Sa ei pea tegema suuri kangelastegusid. Tee hoopis väikeseid, aga tee neid pidevalt. Rimi, parem, iga päevaga. Põnevad mängumaailmad leiad Coolbetist. Coolbet. Alati mängus. Eesti jalgpall saab toetuda meie õlule. Ale Kokk! Tõmbame mängu käima. Rendiseadmed Ramirendist. Särada. Dacia Duster alates 10 390 eurost. Ostes nüüd Dacia, saad talverehvid kingiks kaasa. ABC Motors, Eesti jalgpalliliidu ametlik autopartner. Meiega koos alati nähtav. Vaata lisaks linnaekraanid.ee. Thank you.
Tere õhtust kõik jalgpalli ja esiliiga sõbrad. Tervitame teid Sportland Areenalt, kus õige pea algamas esiliiga esimese vooru kohtumine. Kui eile sai avalöögi juba Premium liiga hooaeg ja täna see väga väravate rohkelt jätkus, siis täna on ka esimesed mängud peetud esiliigas. Äsja on lõppenud kaks kohtumist. Harju Jotka Laagri, kes eelmisel hooajal Premium liigast välja langes, viigistas koduväljakul 2-2 Viimsi jalgpallikooliga ja FC Elva alistas koduväljakul 1-0 Tartu Jotka Velko. Aga täna meie otseülekandes lähevad vastamisi koduveeskond Tallinna FC Flora U21 ja Paide linnameeskond U21. Nende võistkondade omavahelisi mänge ja eesmärkide püüdmist on kindlasti põnev jälgida ka kõrgliigas, aga kuskilt peab ka järelkasv tulema ja vaatame, kuidas nende klubide noored siis täna hooaega alustavad. Meeskonnad ka Eesti Jalgpalli Liidu hümni saatel juba väljakule sammumas ja õige pea jõuame ka koosseisude juurde. Eks nii nagu FC Flora esindusmeeskond on ka tuubel sellel hooajal omajagu noorenenud. Umbes 50-60% koosseisust on vahetunud ja esindusmeeskonnaga on liitunud Roland Lukas, Robert Veering, Mait Eenma, Oskar Pihela, Sander Alamaa, Remo Valdmet, samuti Bruno Vain näiteks siirdunud Nõmme Unitedisse. Oliver Aleksandr Otti täidab oma kodanikukohust ja teinib hetkel kaitseväes aega. Even Hurt läks välismaal õppima ja pikal vigastuspausil on hetkel ründaja Ott Oskar Valduru, keda enne septembrit ilmselt väljakule oodata ei ole, aga natukene on Flora siiski täna esindusest täiendus saanud. Tõsi, tegu on mängijatega, kes eelmisel hooajal tuublis mängisid ja tõenäoliselt ka sellel aastal hakkavad omajagu koormust just esiliigas kandma. Ja meeskondade kaptenid ka loosimisprotseduure läbi viimas. Kohtunik Joonas Jaanovitsiga, keda abistavad täna Marto Kiisk ja Raiki Mänd. Ja Flora kapten Oskar Hendrikson on ka tagasi pikalt vigastuspausilt. Eelmisel hooajal ta ühtegi võistusmängu kaasa ei teinudki. Oli vaid ühes mängus koosseisus, aga 0 mänguminutit, nii et loodetavasti on saanud hooaja eel piisavalt vormi ennast, et nüüd juba esiliiga esimeseks mänguks valmis olla, sest tõesti on tema näol tegemist ühe kogenuima U21 mängijaga. Juba aastate eest oma debüüdid kirja saanud. Aga oleme vaikselt ka mänguks valmis. Ja avavile on kõlanud. Start siin Sportland Areenal on antud. Ja käime nüüd üle ka meeskondade koosseisud. Kodumeeskond Flora väravas number 46 Oskar Hendrikson, kaitseliin 93 Sten Patrick Brunn, 84 Richard Priiman, 24 Oskar Pihela, 78 Mark Hendrik Kukk. Poolkaitses 18 Remo Valdmets, 80 Roland Lukas, 89 Maksim Kallimullin. Äärtel 45 Sander Tovstik, 71 Gregor Rõivassep ja ründes number 21 Tristan Pajo. Ning Paide U21 paneb vastu järgmise algkoosseisu väravas number 60 Mattias Sapp, kaitseliin 40 Markus Pajuma, 48 Kevin Karp, 50 Kevin Metso, 74 Kaspar Ivanov. Poolkaitses 58 Jander Poolma, 32 Gert Kiik, 21 Matrix Ainer. Äärtel 44 Martin Mõttus, 71 Kardo Kallas. Siin juba on ohtlik olukord
Paide linnameeskonna väraval ja ründes Paidel täna alustamas number 81 Markus Liiberg. Ja Flora on kohe algusest peale kõrge survega peale tulnud ja võidab ka palli väga kiirelt tagasi ja saab nüüd tagant uuesti ehitama hakata. Pikk pall jõuab vasakule äärele. Ja kas tuleb ka lööki, aga blokkeeritakse see ja suuremat asja sealt ei saanud, aga Paidel võimalik nüüd juba kiirrünnakus tulla. Priimann jätkab. Kolm meest sportimas ka Flora poolele, aga sööt on selgelt liiga pikk ja Hendrikson saab jälle tagant sööduga tulema hakata. Tundub Paide asetust vaadates selline 4-2-3-1. Kahe kaitsva ja ühe ründava poolkaitsega siin on kaitses üles joonistatud. Pool kõrge press ka peale. Aga mitte väga agressiivne ja Flora saab tagant kenasti ehitama hakata. Ja sööt nüüd läheb läbi ja Tomstikul on ruumi, tuleb sööt ka västi ka. Sealt klaaritakse minema. Liiberg üritab palli säilitada Paidele. Ja proovivad survelt nüüd välja saada. Ei tee Flora seda neil sugugi lihtsaks. Aga nüüd natukene rahuneb surve ja saab Paide ka. Palliga natukene mängima hakata, mida senises mängus neil väga pole õnnestunud. Pikk pall omased ei leia, Pihela vastas. Tovstikul nüüd on jooksuruumi, vaatame kas sulu seisu tundub. Ja on. Tovstik siiski napis sulu seisus. Aga ruumi oli siia vasakule äärele tekinud juba oma jagu. Paide tuubel eelmise loojal väga napilt pääses tegelikult esiliiga ülemineku mängudest. Seitsmendal kohal nad lõpetasid ja vaid punktise eduga FC Elva ees, kes ülemineku mängudel oma paremuse siiski maksum pani ja säilitas koha tugevaselt teisel liigatasandil. Aga Flora ikka jätkab kõrgelt survet ja Tovstik, kes viimsist tuli üle nüüd, sikutatakse päris korralikult ja siit tuleb ka kollane kaart. Ja Kevin Metso selle kaardi saab. Kuuleme ka Flora abitreener Oskar Michel Kalpust pingilt omased juhendamas. Pajo ja Tovstik palli taga. Mõlemad suhteliselt hilja aegu Floraga liitunud. Pajo siis eelmises hooaja keskel Tabasalust. Tahab osti ja esimene nurga löök Florale siit tuleb. Kui mängul mängitud veidi alla 6 minuti. Palkasti keskele, sealt saab sap rusikad vahele, rikoshetid. Flora jätkab.
Ilusti saadakse söötudega tulla veel kastis väga vabalt mängida. Selgelt on Flora Tuubel siin mängu paremini alustanud. Tovstik jälle ruumi vasakult äärelt senderdada, pall kasti ka! Oi! Kui palli tabamine oleks olnud Kalli Mullinil natukene parem, siis võinuks juba võrk sahiseda ja paide ikkagi pääseb siin kaotusseisu jäämiseks hetkel. Jätkab Flora kõrget survet. Pajo Tovstik käivad väga tihedalt peale ja ei ole paide lihtne siit välja tulla. Jälle eksivad sööduga ja Kalli Mullin saab Florat rünnakule viia paremal äärele. Ja koosseis küll Floral väga noor, aga hetkel küll enesekindlusega probleem ei ole see, et senderdus muidugi läheb kaudses mõttes aia taha. Otseses mõttes siiski jääb siia Sportland Arena piiridesse pidama. Flora jätab tõesti neli kaitset ühe kaitsev pooliku Kalli Mullini näol kaitsesse. Kõik teised lähevad juba kõrgele vastase kolmandikule survet tegema. Ja väga intensiivselt. No vaatame, kui kaua jõutakse sellise pressinguga ja tempoga mängu. Mängida Prunn eksib nüüd sööduga ja paide saab tulema hakata. Aga läheb taas omadest see väga kaugele. No ei ole saanud paide täna oma mängumootorit käima ja natukene peab õnne tänama, et ei ole kaotus seisus veel, aga mäng on alles noor. 9 minutit saab õige pea mängitud. Tovstik tagant läbi. Priiman pika palliga paremale äärele. Pruin küsib ette, saab jalga ja keskele murrab taas, on väga palju ruumisel. Otsib läbi sööduga, aga väga lihtne, seda loeti nagu raamatud siin praegu. Tuleb hoopis pikem pall ette, Paidelt, Lieberg. Ja nüüd on kastis ka üks Paide mees, senderduse koht. Pall tuleb madalalt, aga löök ei õnnestu. Ja Flora juba kiiresti hakkab tulema. Paremal äärel ruumi, Rööastep. Paja olemas, Tovstik kasti spurtimas. Keskelt läbi. Lukas. Jõuab pall Tovstikuna. Kalli Mullin tulnud. Võib nüüd küll juba öelda, et esindusest ikkagi Tuublile appi. Rõivassepp hea sööduga nüüd paremal äärel tuleb ka senderdus ja Tovstikule natukene kõrgeks ei jäi. Ei saanud seda palli alla suunata ja ruumi oli muidugi oma jagu. Aga taas kord lööke ebaõnnestub ja Paide üritab ikkagi lühikesega tagant rünnakut alustada, aga peab ikkagi pika lõpuks ette panema, see Liibergi ei jõua. Ai, kus nüüd eksib. Mark-Hendrik Kukk Flora poolelt, aga tagant läbi taas Paide. Metso. Äärele Pajumaale, tuleb pikem pall ette ja Pajo ei saa nüüd palli kätte.
Pajo, no natukene kerge puute peale kukub, aga kohtunik vea seal vilistab ja taaskord võimalik keskaitsjat Floral vastase kasti viia. Priim on pihela, mõlemad sinna ka suunduvad ja taaskord standard olukord. Ja nii nagu kõige eelmise karistuslöögi puhul Toostik ja Pajo mõlemad palli taha suunduvad. Pajo sederdab, aga külje võrku läheb see. Või läks isegi võibolla üllatama väravahti ja lööki proovima sealt, aga hetkel siiski ohtuse ei kujuta löögid 3-1 Flora U21 kasukseni. Vaid korra on Paide jõudnud Flora kasti ja sealt löögile, aga see lendas siiski selgelt üle värava. Paidele peaks pall jääma, aga kohtunikule jääb see tundub märkamata. Paide siiski, kas saab tulema? Ei, jätkuvalt mitte. Brunn ja Henriksonilt tagant läbi. Otsis pikema palli võimalustega. Taas tagant läbi saab Flora ehitama hakata oma rünnakut. Flora eelmisel hooajal pronksimeeskond esiliigas. Nüüd Brunn on jõudnud juba vastase kolmandikule, murab keskele ka, läheb löögile. Ei olnud paha, ei olnud paha. Aga seekord veel üle. Raami löömisega on Floral probleeme. Kõik neli lööki küll mäletamist mööda on raamist mööda läinud, aga ohtlikud on need positsioonid olnud. Pall veeres ja see kohtunikule ei meeldinud või. Igates hakkame uuesti tagant tulema. Varri meil tänasel mängul ei ole, et see ei tohiks see põhjus olla. Taas pikem pall. Ja läheb üle külje joone siiski. Maatrik Sainer. Üks kogenumaid mängijaid Paide linnameeskonna poolelt. On üks enim kõrgliiga karastus saanud mängijaid Paide poolelt. 19 mängu Premium liigas temal kirjas. Debüüt juba 2021. aastal, kui Narva Transi vastu 9 minutiks sai platsile. Peamiselt kogus mänguminuteid ja mänge, aga Pärnu Vapruse särgis üleeelmisel aastal. 18 mängu, 11 põhis. Aga eelmisel hooajal siiski esiliigas peamiselt tegusid tegi. 8 korral sai küll esinduse pingile, aga mänguminuteid temale ei jagunud. Näeme ka palli valdamist ja selgelt Flora kasuks 63% mänguajast olnud pall Flora duubelmeeskonna käes. Brunn, vasak äär, Toostikule ka ruumi anda. Ja läheb Toostikul natukene pall jala pealt minema, aga vilistab kohtunik. Paide kasuks vea, Kiik natukene määruste vastu eksis. Lukas. Pikk pall paremale äärele. Kukk. Üritab ise ette võtta. Ja pall jääb Kukkele. Löögipositsioon ka vasakuga siit. Blokeeritakse. Ja pall minema, aga pole varianti ka Paidel hetkel. Uuesti paremal äärel ruumi. Ai, aga nüüd läheb küll
otse vasta selälse. Kalli Mullin jääb surve alla. Säilitab palli. Pikem nüüd ette. Rõivasse palju võimalus ette võtta. Tuleb ka lööki! Ja Sapp püüab temagi oma jagu tegelikult juba Paide esinduse särgis isegi mänguminuteid saanud ja korralike tõrjeid teinud, nii et väga korraliku väravahiga on tegemist. Viimastel aastatel muidugi Paide esindusesse konkurents värava suul on päris korralik olnud. Mihkel Aksalu isegi ei pääse tihti peale platsile. Ja peab Sapp leppima mängu minutitega esiliigas. Charju siis Paide esiväravaht ja otsitakse tallega võimalust välismaal edasi liikuda, nii nagu see Paide ärimudel ette näeb, tuuakse noored Aafrika mängijad ja aasta või mõne pärast üritatakse neid juba rahaks teha. Rõivassepa ja Flora rünnak jookseb nüüd liiva. Ja Paide, oi, tuleb väga ootlik sööt. Jääb siiski omade kätte. Sapp pikemaga ette. Ja sellele Paidel mitte kedagi. Poude läheb nüüd väga pikaks Oskar Pihelalaga. Kaaslased aitavad välja. Ei saa kuidagi Paide nüüd oma kolmandikult tulema. Flora surve jätkub. Madal pall kasti poole. Kalli Mullin. Senderdus kasti. Tolstikut otsib. Sapp rusikaga minema. Pruin palli ei saa, aga kiirelt tahab Flora kohe palli mängu panna. Ei anna üldse aega Paidele ridasid kohendada natukenegi puhkust. Korralik Flora domineerimine ikkagi esimese pea 20 mänguminuti jooksul. Taaskord pall kasti ja seal on Tomstik. Jätkab keskele Pajo. Kas tuleb lööki ka? Tuleb lööki, aga otse keskele ja Sapil ja see probleeme ei valmista. Löögid 7-1 Flora kasuks. Neist kaks Roland Lukas arvel. Ja taas on võimalus Floral tulla. Pajo nüüd! Nurga löök. Ei enamat seekord. Teine nurga löök Florale samuti sealt paremalt poolt, siis nende poolt vaadates. Mängitakse lahti. Otsitakse ka löögile. Tovstik, Pajo. Võtab ette ja murrab väga lihtsalt kasti. Tuleb lööki ka ja Sapp on ees. Sapp on oma jagu pidanud tõrjetööd juba täna tegema. 10 mängu Premium liigas. Aitab ka kindlasti kaasa ja kolmas nurga löök Florale. Tovstik neid andmas. Pall kasti ja sealt tundub, et Flora mänge peast kukub latti. Ehk Mattias saab Flora, vabandust, Paide värava suul siiski olukorda kontrollis, aga
aga Raam kõlises. Pikemaga otsitakse Kaali ja Mullin. Pajo, Lukas. Ja hästi saab Paide nüüd minema. Kohe otsitakse ette söötu. Nüüd on Paidel võimalus. Hea söödumäng, paremalt senderdus. Tuleb kasti ja sealt lüüakse minema juba. Uuesti pall kasti. Paide jätkab nüüd rünnakut üle pika-pika aja. On nad saanud Flora poolele. Kaks. Jõudu löögil oli, aga täpsust seekord veel mitte. Kaks lööki Paidelt seni, mõlemad raamist mööda. Flora taas rünnakul. Brunn. Tovstik. Senderus kasti tuleb. Ja neljas nurga löök Florale. Esimest kordaga siit vasakult poolt. Flora või treener Kalpus, kes siin standardite eest vastutab ka, omasid veel juhendamas viimaseid juhtnööre jagamas. Pall taha posti. Klaaritakse see. Siit poolt nüüd Pajo seda nurgalööki toimetas ja Tovstik hetkel liikunud paremale äärele. Ja tundub, et vahetatakse kohe tagasi. Ja väga lihtsalt saab Flora ikka toimetada seal Paide kolmandikul ja kastis sees ka. Brunn. Lukas. Pajol nüüd väga palju ruumi. Võtab parema jala peale. Pall taha posti. Ja siin on olemas. Ja siin on olemas. No oli see värav tulemas. Oli see värav tulemas ja Gregor Rõivassepp peaga palli võrku lükkab. 1-0 Flora ees. Lõpuks kandis see surve 24. Minutil siis ka Vilja. Rõivas saab ka ühe mängu Premium liigas kirja saanud, aga kindlasti ootab veel oma võimalusi. Ja Paide peab ühel hetkel ikkagi ütleme siis mängima hakkama, sest seni on ikkagi täielikult Flora taktikepi all see kohtumine kulgenud. Eelmisel hooajal oli Paide isegi esiliigas omavahelistest kohtumistest Florast üle. Kaks kohtumist vaatame. Siit tuleb nüüd oimislööki! Aga mööda läheb. 2-0 oli väga-väga lähedal siin. Eelmisel hooajal esiliigas Paide kaks mängu Flora vastu võitis. Üks mäng viigistati ja Florale üks võit, aga taliturniiril 28. jaanuaril kui ka hooaja eel. Need võistkonnad mängisid siis Florale 4-0 võit selles kohtumises tuli. Andero Kaares, Sander Tovstik, Artur Tjakiv ja Johannes Lillemets. Tolles mängus skoori tegid.
viga keskväljal Matrix Aineri vastu. Paneb isega palli uuesti mängu ja ehk saab Paide nüüd natukene ka palliga mängida. Senise 26 mängu minuti jooksul pole see väga õnnestunud. Hea pall tuleb nüüd ette. Aga löögini endiselt ei jõuta. Brunn võtab oo üles nüüd paremale äärele ruumi. Kuksel tõusmas. Rõivassepp. Kaks meest kastis ka juba. Ja võetakse tagasi Valdmets. Valdmets paremale äärele. Ütleme, et Tristan Pajole muidugi pea peale neid palle väga. Ei ole mõtet riputada. Seal on selge pikkuse vahe. Flora ründaja kahjuks. Aga oleme juba näinud, et senderdused võivad vilja kanda Florale. Sealt ka nende esimene värav. Ja seni ainus, vaatame, kas Paidega vastata suudab. Tomstik, Pajo, Lukas, on ka löögiks ruumi. Siiski oma 5-6 meetri jooga mööda. Väga kõrgelt käis peale Lukas, kas pall püsib väljakul? Püsib. Ei ole Paide serblasest peatreener Andrea Varitšak sellega loomulikult rahul. Korduvalt täna juba käsi lajutanud ja teatud otsused on tema hinnangul langenud Flora kasuks. Aga Paide nüüd rünnakul. Ja Kiik. Ei suuda omadega palli jätkata ja seal kolm floorakat oli tal ümber ka. Pajo lükatakse nüüd palli pealt ära. Kehaliselt tõesti ei ole tema just kõige tugevama ka. Tema tugevused tulevad muudes mängu elementides välja. Tehnika, kiirus, liikuvus. Flora tagant läbi Hendrikson. Priiman, Hendrikson. Pihela ja tagant. Laseb Paide hetkel Floral suhteliselt rahulikult seda mängu ehitada. Rõivassepp. Otsib nüüd maastööduga. Pajo leiab ka. Suluseisu ei ole. Brunn overlap. Saab palli kastis ka. Tuleb sealt. Rist nurga suunas. Palli valdamine 68% juba Florale, aga Brunnil natukene teravaks see nurk muidugi löögi jaoks jäi. Ei tea, kas läks seal natukene üle jala. Üritas tenderdada või otsiski seda esimest posti, aga Paide saab tagant tulema hakata. Liiberg palli ei saa. Oma jagu tühja tööd on ta pidanud täna tegema ja natukene floorakatele survet avaldama. Tomstik lükatakse nüüd minema palli pealt ja saab Paide Audi paremalt äärelt. Pajumaa seda toimetamas. Aga sama kiirelt kui rünnak algab, seega Paidel lõpeb.
Flora taas rynnakul. Rivasep yläastetega. Keskväljät läbi. Ja hästi liigub see sööt, pole midagi öelda. Tsenderdus taha posti, Pajo seal. Selge see, et peab endast selgelt pikemate mängijatega võitlema, kui pool tundi mängitud. Ja nagu näha, siis ka raami löökide arvestuses ei ole Paide suutnud midagi Florale vastu panna. 3-0 löögid raami ja üks neist ka siis väravasse. Sapp jäi nüüd natukene liiga kauaks palliga. Läks juba ohtlikuks seal, et võib pall teist korda tema selja taga maanduda, aga hetkel siiski mitte. Priiman väga lihtsalt lastakse sealt läbi, aga sööt läbi õnne. Jõuab siiski kukele kohale. Rõivassepp. Lukas. Temagi saanud juba esindusega hooajaks valmistuda ja alustas ka super karika finaali Flora esindusmeeskonna algkoosseisus, kui see Narva Transi vastu lõpuks võideti penalti seerias. Hea võimalus nüüd Rõivasse pallöögile minna, tuleb siit sööt veel ja ei tule või siiski 2-0. Suutis Sappel esimese löögi tõrjuda, aga Sander Tovstik on terve mängu siin teravust tekitanud vasakul äärel ja lõpuks saab ka värava kirja 2-0 Flora ette kodufännide rõõmuks. Eile oli siin Sportland Arenal tribüün mõnusalt täis, täna arusaadavalt pisut vähem pealtvaatajaid, aga ehk 50 ringi neid ikkagi siia Sportland Arenale kogunenud on. Flora taasab kõrgelt palli kätte, aga seda korda vale sööt. Värava lööja Tovstik siis eelmisel hooajal Viimsis. Esiliigas 22 mängu. Sai ka 3 väravat enda nimele kirja ja tänavu Flora särgis esimene kirjas. Bruin näitab tehnikat. Oma jagu temagi täna äärelt ründamänguga liitunud, Tovstikule tuge pakkunud ja pakub Tovstik nüüdki, jooksu peale, sinna pall tuleb, suluseisu ei ole, Tovstik võtab väravast mööda, aga läheb pall ka väravast mööda. Peast kinni Taustik ja siin oli kuldne võimalus 3-0 teha endale ka teine värav juba kirja saada ja ei tööta ikka absoluutselt hetkel Paide mäng. Võimaluse järel. Ja jätkuvalt kõrge surve peal. Peaaegu 36 minutit juba mängitud ja Flora ikkagi ei jäta järele. Jätkab kõrgelt survet ja see on seni ka edu toonud. Paide on
paaril korral kiiresse või poolkiiresse saanud jooksma, aga sellist ülesehitust ja palliga mängu on neil küll väheks jäänud. Tuleb Pajole nüüd pea peale ja kui Pajo saab juba kastis peaga löögile, siis peab asi ikka väga hull olema. Taaskord raisatakse väga hea võimalus, aga nüüd on ehk mingi võimalus ei tugevaks ja pikaks. Sööt läheb sinna, Liibergil polnud variantigi jõuda. Kukk rõivasse pale. Oli ka Kalli Mullin juba liini taha sportimas, aga rünnak jätkub. Bruin. Keskväljal ruumi Valdmets. Pihela. Valdmets. Pikem pall paremale äärele. Pajo. Liikunud nüüd ääre poole. Ja see sööt on adressaadita. Sapp. Ja Mõttus üritas kavalalt jätkata välisküljega, aga pallile pihta ei saanud ja taaskord Floral võimalus rünnakut alustada. Kukk. Liigub ise üles poole ja viga ning kollane kaart ka. Teist korda tänases mängus kohtunik Janovits kollast kaarti näitab. See kord Kaardo Kallasele. Kaspar Vandust Kevin Metsol saamuti kollane kaart all. Nurga löök. Juba viies Florale kiirelt mängitakse lahti Pajo. Pall kasti ka, aga madalaks läheb. Paras ping-pong keskväljal nüüd. Hoia Priiman palli väljakul ja Hendrikson. Ei ole liiga palju tööd Oskar Hendriksonil Flora värava suul olnud. See vastu Mattias Sapp. Paide puurivaht on juba kaks palli pidanud võrgust välja noppima, aga lisaks ka mitmeid väga häid tõrjeid pidanud tegema. Paide rünnakul. Liiga tihti pole seda täna näinud. Ja erilist ohtu ei suudetega seekord vastase väraval tekitada ja hakkab Flora taas tulema tuttav pilt. See meile juba tänases mängus on. Bruin. Vähem kui 5 minutit esimese poole lõpuni. Väga palju lisa ei tohiks tulla. Erilisi mänguseisakuid meil täna ei ole olnud seni. Sulu seisus. Oli Mark-Henrik Kukk.
paremalt äärelt nüüd väga lihtsalt pääseb minema, tuleb ka pallkasti. Sapp. Üks. Väheseid, kes täna Paide särgis päris korraliku mängu teinud, kuigi kaks palli on juba tema võrku löödud. See nüüd eksib küll sööduga väga lihtna nüüd ja Pajo ei saa pallile pihta esimese hooga. Tuleb ka löök Valdmetsalt, aga mööda. Pajo oma jagu juba võimalusega raisanud, sai peaga korra isegi löögile ja... Temagi kindlasti tahaks jalga valgeks saada. Bruin lõikab söödu vahelt. Üritatakse seina mängida nüüd. Kalli Mullinil võimalus. Ja taaskord sulu seis mängu kolmas. Flora kahjuks vilistatakse. Mõned minutid veel poole lõpuni aega. Ütleks küll, et Flora peatreener Taavi Viik, kes alustas kolmandat hooaega Flora tuubli peatreenerina, võib senise mänguga ja mängupildiga küllaltki rahul olla. Üks täiendus ka Flora pingil tänavuseks hooajaks, kui Kevin Grünwald, kes viimastel aastatel Tartu Tammeka naiskonna väravahtide treenerina tegutses. On oma õpingud Tartus lõpetanud ja nüüd Tallinnas tagasi, eks ta Flora noorte süsteemis aastaid tagasi mängis ja nüüd klubis tagasi, aga juba treeneri rollis. Kalli Mullin. See rünnak saadakse nüüd pidama. Paide võtsib vasakult äärelt. Kolm mängijat ka juba Flora kasti poole liikumas. Aga jällegi jääb see rünnak toppama. Eksib sööduga Hendrikson. Senderdus omased ei leia ja Pajo tagat läbi ja viimased 30 sekundit tõenäoliselt esimesest poolest tiksumas on. Pajo toob Florat rünnakule, veaga maha. Vaatame, kas see jõuab veel. Endkump meeskond esimese 45 minuti sees midagi tekitada või... Ja lisaminuteid siit ei tule. Joonas Jaanovits vilistab esimese poole lõppenuks ja FC Flora 2-0 eduseisus 45 mängu minuti järel. Rõivaseb 24. minutil viis. Rohevalged juhtima ja siis juba väga hea esimese poole teinud Sander Tostik lisas teise. Statistika samuti selgelt Flora kasuks löögid 19-2, palli valdamine 68%, Flora kasuks 7 raami ja 5 nurgalööki Paide seni veel neid saanud ei ole. Siit aga 15 minutit pausi, kui meeskonnad siirduvad riietusruumi oma jutte rääkima, Paidel need tõenäolisemalt oluliselt tõsisemad. Aga väike paus ja oleme juba tagasi siis, kui teine pooleg algamas. Thank you.
Eesti koondise peatoetaja on LHV Pank. Asjad ei juhtu ühe päevaga. Keegi ei ole muutunud üleöö tervislikuks või pännerile klikkides alandanud kaalu. Suured asjad juhtuvad hoopis tasapisi. Sul on võimalik teha värskemaid ning tervislikumaid valikuid ja seda mõistliku hinnaga. Sa ei pea tegema suuri kangelastegusid. Tee hoopis väikeseid, aga tee neid pidevalt. Rimi, parem, iga päevaga. Põnevad mängumaailmad leiad Coolbetist. Coolbet. Alati mängus. Eesti jalgpall saab toetuda meie õlule. Alekok! Tõmbame mängu käima. Rendiseadmed Ramirendist. Särada. Dacia Duster alates 10 390 eurost. Ostes nüüd Dacia, saad talverehvid kingiks kaasa. ABC Motors. Eesti jalgpalliliidu ametlik autopartner. Meiega koos alati nähtav. Vaata lisaks linnaekraanid.ee.
Ja tere tulemast tagasi. Jätkame otseülekannet Sportland Arenalt, kus jätkumas esiliiga esimese vooru kohtumine. FC Flora U21 ja Paide linnameeskond U21 meeskondade vahel. Esimene poole kulges Flora selge domineerimise algu ja jätkame ka samas oos, mis esimesel poolel pooleli jäi, ehk Flora rünnaku laviin päris korralik. Pall jubab ka kasti ja tuleb järjekordne nurga löök Florale. Vahetusi kumbki meeskond teinud ei ole, nii et jätkame samas koosseisus. Kuues nurga löök Floral kasutada ja Tristan Bajo palli taga. Patrick Saineri vastu viga nõutakse Paide pingilt, seda ei tule. Lukas palgasti sealt minema. Valdmets vasakule, Pajo nüüd sinna liikunud, võtab keskele löögile ka ja see lendab siiski kõrge ja pika kaarega väravast mööda. Esimesel poolel Paidel väga ei õnnestunud palliga mängu üles ehitada. Flora kõrge surve kandis tihti peale vilja ja vaid üksikud kiirrünnakud Paidel tekkisid. Eks näis, mis vaheajal riietusruumis räägiti ja kas need jutud on ka Paide noortele kohale jõudnud ja suudetakse see mänguplaan ellu viia. Hetkel esimesed minutid igatahes teisest poolest jätkuvad samamoodi nagu esimene lõppes ja tegelikult terve esimene poolek kestis. Pikk pall ette ja Mattias Sapp olukorda kontrollib, tegi esimesel poolel mitu head tõrjet ja tegelikult ka Toomstiku värava eel suutis esimese löögi tõrjuda, aga siis väike rikoshett kaitse jalast ja Toomstik teise katsega siiski ei eksinud. Aga Flora rünnak jätkumas. Priiban Hendriksoniga tagant läbi. Pihela. Väga ainese kindlasti mängitakse, aga läheb pall praegu kaduma. Kallas. Ja tundub, et jah, Kallase jalast siiski pall. Auti läheb ja Kukk saab Audiga jätkata. Lukas, Kukk. Lukas taas. Ja nüüd saab Paide rünnakul Lee. Aga see sööt. Täielik kommunikatsiooni error võib siin öelda. Ei saadud oma liikumistest aru ja ükski Paide mees küll sinna tsooni, kuhu sööt läks, ei liikunud. Ole sööt Valdmetsalt, Paide tagant läbi. Osakulärel Pajuma. Tuleb ka lööki. Blokeeritakse see üritus, aga out Paidel jääb. Pajuma. Palli mängu paneb, aga puude läheb natukene pikaks, pall siiski ja rünnaku õigetugus ja võimalus Paidele jääb, aga mitte kauaks. Siiski viga nüüd ja kollane kaart läheb
Maksim Kaljamullinile, kes ise küll ei saa aru, mille eest teda nüüd kollase kaardiga karistati, aga Joonas Jaanovits niimoodi otsustas ja vead 6-2. Maksim Kaljamullin ka endiselt sel hooajal oma jagu võimalusi esinduse eest saab. On seal alg 11 küll jätkuvalt väga tugev ja kindlasti tiitli konkurentsi võimeline, aga see, mis pingilt vastu vaatab, on tõesti juba rohkem eelmise hooaja Flora Tuubel. Tristan Pajolan tundub päris lõbus seal, samal ajal kui tohterdatakse Markus Pajumad. Tohterdame lõppenud, pall tuleb kasti. Seal saadaks välja, Kaljamullin üritab peaga jätkata, aga Paide saab palliga rünnakut üles võtta, pikem nüüd. Ei ole lihtne mäng Markus Liibergil, Paide tihpu ründajal olnud, palju pallita tööd, energia kulutamist ja väga vähe võimalusi põhitööga ehk väravate löömisega tegelemisel. Pihela. Kukk. Võtab keskele. Hästi sööt liigub. Rõivassepp ja küllab seal mingi mõte taga oli, aga teostuse põnnestub küll täielikult. Raami löögid 7-0. Ja üldiste löökide osakaal ka mäekõrguselt Flora Tuubli kasuks see ei olnud. Jätkab Floraga kõrget survet ja ei lase absoluutselt Paidel hingatega ega rahulikult palliga mängu üles ehitada. Nüüd natukene ruumi tekib vasakul äärel ka. Sööt läheb paremale. Ja kohale ei jõua. Pihela. Kukk. Rõivassepp. Ka Pihela keskkaitsest tõusnud päris kõrgele. Ehkki kohtude vahetus Rõivassepp. Suudab palli säilitada Valdmets vasakule äärele. Brunn. Tuleb ise, kuni teekond seisma pannakse ja Paidel. Aga kas on mingi võimalus kiirrünnakusse tulla? Liiber ka ikkagi 3-4 Floraka vastu üksi seal ees ja pole kellelegi palli anda. Paide press ja surve on selgelt vähem agressiivne ja Flora suudab sööduga väga ilusti välja tulla. Ei ole Paide peatreener Varitšak absoluutselt hetkel omadega rahul terve mängukonda ka siin püsti seisnud ja proovinud juhendada, aga tõenäoliselt ka kõlaritest kuulda tema juhendamist. Eelmisel hooajal ta
Paidega liitus. Alustas ta eelmisel suvel esindusmeeskonnas Ivan Stojković abilisena ja enne seda töötas Serbia kõrgliigas FC Radniki abitreeneri ja taktikalise analüütikuna. Selle hooaja ettevalmistuse ja nüüd käesoleva hooaja on siis tema Paide U21 peatreener. Juttude järgi on kogu see töö Paides oluliselt professionaalsemaks läinud kogu video analüüsi ja taustatiimi isikkoosseisusega. Eks näis, kuidas hooaja jooksul suudetakse see professionaalsus siis ka väljakul tulemustes realiseerida. Väga hästi tullakse nüüd pressialt välja. Võimalus tulla ette poole ka. Üritas Lukas juba veaga maha võtta ja nüüd poolma sööt omasid ei jõua ja korralik kiirrünnaku võimalus läheb luhta. Osavalt Kukk tuleb survealt välja. Pajo nüüd eksib. Poolma. Ja Paide saab nüüd palliga hakata rünnakut üles ehitama. Liiga palju neil seda võimalust täna ei ole tekkinud, aga eelduste kohaselt võiks survega natukene Flora poolele jõuda, mida teine poolega mäng edasi läheb, sest vastasel juhul erilist punkti teenimise šanssi siin ei ole ja ei jõua ka viimasel kolmandikul need pallid tihti peale adressaadini. Flora on ka vaikselt esimesi vahetusi ette valmistamas. Paide poolel hetkel keegi sooja ei tee ja siin suuremat tegevust ei toimu. Tuleb nüüd löök ka Markus Liibergilt, aga üle ta läheb. Flora rünnakul, Kukk. Ma nüüd palju tühki ruumi tal ees. Ja teenib nurga löögi Florale. Ei siiski mitte. Pall Paidele ja Mattias Sapp. Kelka 10 mängu Premium liiga kogemust Paide esindusmeeskonnas. Täna siiski pigem on lasnud kaitsetel väravaisised lahtilöögid lahti mängida ja nüüd õnnestub ka Flora survealt välja tulla. Vasakul äärel natkene ruumi. Ja taaskord väga lihtsalt kaotatakse pall Kali Mullin. Ja kollane on all väga palju seal nügida ja selga tõugata ei saa. Taavi Viika Flora pingilt peatreener nõuab lihtsamaid lahendusi mängu kontrollimist. Natukene ebaõnnestunud peapuude pihelalt, aga saab palli siiski klaariks. Liiberg ei suuda palli säilitada. Ui, läheb nüüd jalgadesse päris pahasti. Valdmets ei selgelt hiljaks ja kollane kaart talle. Mõlemal meeskonnal nüüd kaks meest kollase kaardiga.
Ja tuleb vahetus Floral. Kali Mullin välja. Temal kollane kaart all ja tuleb väljakule number 41 Andero Kaares. Vaid 14 aastane 2009 temal sünni aasta. Ja saab ka esiliigas nüüd oma oskused proovile panna. Ja tundub, et läheb Tristan Pajo kõrvale ründesse. Nii et kas muutub ka formatsioon nüüd 4-4-2 peale või hakkab üks neist rohkem ka 10 peale alla langema. Eks seda juba edasine mäng näitab, kui 2/3 tänasest kohtumisest mängitud on. 60 minutit ja õige pea juba ka 61 täis tiksunud ja mänguseis jätkuvalt 2-0 kodumeeskond Flora kasuks. Nõutakse ka Paide poolelt nüüd natukene rohkem seda survet, aga Kukk ikka murrab läbi rõivasse paremal äärel. See ette võtmas. Ja pall Florale jääb. Kukk auti toimetama. Ja ei ole suures pildis ikkagi teisel poolel see mängupilt muutunud. Tuleb hea pall kasti. Paide siit pääseb. Kevin Karp, Paide kapten ka. Pikema palliga ette omasid otsis. Aga see leidmine on jäänud täna natukene. Natukene kehvaks. Paide üks väheseid positsiooni rünnakuid ka. Üle pika aja saavad nüüd palliga tagant üles ehitada ja näis, kuidas see neil õnnestub. Karp. Pikem pall paremale äärele. Aga tuuma läheb ja astub palli peale nüüd. See oli see Priiman. Rõivaseb siiski. Paremal äärel nüüd palliga vale sööt. Ja Kardo Kallas. Paide pingil täna puudu abitreener Meelis Rooba. Ait Sillast teda täna abist asendab ja Servuses peatreener Varitšaki abistab. Pikem pall nüüd ette. See on ka võimalus nüüd väravalla pääseda Paidel. Ainer ja väga lihtsalt jääb pallist ilma. Väga lihtsalt jääb taas pallist ilma. Pajo rõivaseb. Kukk tõusma säärelt. Valdmets. Priiman ja vasakul äärele. Pajo langenud nüüd ja rohkem siia alla poole ja nüüd tekib kohe ka võimalus ja seis on 3-0. Siiski mitte. Enne väravat tegi Andero Kaares vea.
Paide kaks meest sooja tegema saatnud. Floral kolm meest sooja tegemas. Ilmselt ka varsti mingid vangerdusi ja vahetusi oodata on. Pihela sööt nüüd. Omasid ei leia ja võimalus Paidel tulla rünnakule. Ainer. Ta peta parema jala peale ja sööt. Adressaadita. Floral nüüd kiiret ei ole. Võetakse tempo alla ja neil sobib kas või mängu lõpuni oma poole seda palli kiigutada, kui tugevad surved peale ei tule. Kukk natukene oli eksimas, aga rõivasse pani pall jõuab. Out Florale. Rõivasepp. Ei, pallist jääb väga lihtsalt ilma ja ega muidugi Paidel väga kuskil sealt äärelt pole minna. Kõrge surve jällegi peale Flora poolt ja kurja vaeva peavad nad nägema, et palliga tulema saada. Out neile jääb. Ei ole kellelegi anda seda. Out samast kohast. Suhteliselt umbes see pall ette läheb ja Runde pead tööd. Pajo on teisel poolel eriti on nüüd väga vabas rollis, liigub sinna, kus vaja on ja abikohtunikul pael lahti. Ega siin külmas lihtne ei ole, tuleb kindlalt käest ära võtta. Siis saab taas paelad kinni siduda ja saame mänguga jätkata. Tuleb iha pöördelt löök, aga mööda. Üheksa minutit mängitud ja erilist ohtu seni ei ole küll Paide U21 suutnud Florale ja Oskar Hendriksoni valvatavale väravale tekitada. See vastu Flora taas rünnakul rõivaseb. Pall kasti tuleb ja Sapp oma haardesse mänguvahendi püüab. Alustab kohasuku lärele. Kallas ja läheb pall jälle kaotsi. Võimalus Floral. Tovsik löök takertab kaitsetesse ja jällegi Sapi käest. Paide rünnak algab. Pikema palliga otsitakse nüüd Liibergi. Pihela Hendriksoni kaudu tagasi. Kõrge pall.
pajonnut, jutut juba vasakka itse positioonille. Antaa jo pärast kaarese mängu tulekut liikunut tippuründaja positsioonilt allapoole ja vabamasse rolli. Kukk otsib Brunni, Brunn löögile ka! Väga hea tõrje Maltias Sapilt ja järjekorda nurgalöök Florale. Löögid 24-4 Flora kasuks. Seitsemas nurgalöök ja Sander Tovstik seda toimetamas. Kõrge kaarega pall kasti. Ja lõpuks Maites Sapi kätte taas jõuab. Kiiresti alustab aga Pajo. Oma talle siiski palli jätkata ei suuda ja paremalt äärelt out Paidele, kui mängida vähem kui 20 minutit. Pajo. Flora taas rünnakul. Tovstik. Otsib keskele. Ja kaheksas nurga löök juba Florale. On Andero Kaares ka. Oma jagu peavalu Paide kastis tekitanud, kui Floral teine vahetus tundub samuti tulemas. Ja number 63 Markus Johannes leiva tegija on ennast valmis panemas, et õige pea juba mänguga liituda, kui nüüd nurga lööke pall kasti tuleb. Pääseb ka Tovstik löögile, aga palli tabamine polnud just kõige puhtam. Paide kohate nagu üritab survet teha natukene kõrgemalt ja agressiivsemalt ka, aga kuidagi ei ole see nii koordineeritud ja läbimõeldud kui Flora pressing, mida on terve mängu jooksul ikkagi tehtud, et ei ole hetkekski järele antud ja peab iga söödu eest ja rünnaku algatuse eest ikkagi Paide väga palju võitlema ja vaeva nägema. Hea seina sööt, Kukk tehib ka ruumi keskel, Pajo! Jätkub Flora rünnak. Brunn vasakul äärel. Ja sööt rõivas Sepale. Vasaku jala peale lööki ka ja lendab see napilt üle laiti. Leibja tegija ka veel viimaseid juhtnööre Flora treeneritiimil saab. Käepigistused ka. Plaksud sinna kõrvale ja õige pea Flora oma teise vahetuse teeb. Ai, siin tuleb väga ambitsioonikas üritus, mis Hendriksoni ei üllata. Rõivas see paremalt tähed mööda. Tõenäoliselt ta sel hooajal ka oma minuteid esinduses kogub, aga nüüd väljakult lahkub Remo Valdmets ja Markus Johannes leivategija
teda asendab, on leivategija ka 16 minutit Premium liiga kogemus saanud. Liitus ta Floraga kahe hooaja vahel Tallinna Kalevist. Ja ei ole isegi nimega särki veel saanud. Numbrial 63 leivategija mängimas. Tuleb ka kohe löök! Oma jagu segadust ja pinget jällegi Paide värava alla. Väga napilt ei praegu puudu, et kohe oleks värava kirja saanud. Tristan Pajo saab kiita ja samamoodi ilmselt, kui niimoodi asjad jätkuvad, saab kiita ka ülejäänud FC Flora U21 meeskontana. Paide riietus rongis ilmselt pigem pärast mängu olla ei tahaks. Rõivaseb ja jääb palli omanikuks. Väga palju on just tema, läbi tema Flora rünnakud teisel poolel liikunud ja esimesel poolel pigem vasakult äärelt ja Sander Tovstiku kaudu teravus tekititi. Hendriks on nüüd jalaga peab klaarima ja klaarib täpselt Brunni jala peale. Hendriks on hea pall ette. Tovstik, Brunn. Puude läheb pikaks. Aga ei suuda ka Paide sealt. Flurka teksimust ära kasutada. Kukk. Rõivaseb. Uuesti Kukk. Leiva tegija küsis palli jalga, sinna ei saanud. Priiman vasakul äärele, Brunn, Tovstik, out Florale. Floral kaks pausi on vahetuste jaoks juba ära kasutatud, kui nüüd väga lihtsalt pääsetakse läbi. Nüüd on ka Paide kahte vahetust ette valmistamas. Saavad mõlemad mehed oma 10 minutit veel mängida ja üritada päästa, mis päästa annab. Ja ikkagi vilistatakse, kas Pajole käega mäng. Ja natukene viivitusega seda tuli, aga abikohtunikult info Joonas Janovitsi kõrva jõudis. Kukk nüüd rünnakule Pajol ruumi.
Tuleb korralik löök ka, aga Sapp on ees. Sapp väärib tõesti Paide väravas. Täna kiitust on väga palju Paidet juba päästnud ja see skoor võiks olla ikkagi oluliselt nukram Paide poolt vaadates, kui Sapp oleks oma tööd hästi teinud. Üheksas nurga löök Floral. Ja kas tuleb kohe ka kümnes, nii on. Mart Kõnno on Paide poolel ennast valmis pannud ja ootab oma hetke, et mängu tulla. Tuleb veel löök Paide värav suunas ja sealgi on Sapp ees. Kaspar Markus Reivik ka on ennast Kõnno kõrvale valmis pannud ja kaks vahetust Paidel tuleb. Viimased juhtnöörid ka veel noortele kaasa. Oli Reivik isegi algses protokollis alt koosseis märgitud sealt, siiski tuleb nüüd Rõivasepa löök. Löögid 31-5 juba Flora kasuks ja 11. Nurga löök. Kõnno on nüüd päris kaua pidanud ootama, aga nurga löögi eel üldiselt ei kiputa neid vahetusi tegema. Juba 2-3 minutit on saanud siin võimelda ja kiiremaid liigutusi teha. Pajo ei olnud nüüd pall auti ja saab Paide oma vahetused ära teha. Tuleb Kardo Kallas välja. Ja samuti lõpeb Markus Liibergi mäng. Mart Kõnno näel on tegemist Paide U21 pesamunaga. Vaid 15 aastat vanust, 2008. aasta poiss. Mängis eelmisel aastal U17 liigas. Ega ka Kardo Kallas, kes äise välja tuli, oluliselt vanem ei ole tema 16-aastane ja oli ta Kõnno meeskonna kaaslane U17 eliitliiga teises liigas. Henriksson tuleb otsustavalt välja ja palli kätte nopib ning nii nagu ikka Flora lühikese sõiduga tagant rünnakut üles ehitab ja Paide surve erilist peavalu rohevalgetele hetkel ei valmista, kuid nüüd vale sööt Rõivasepalt. Pall alla ka, siin on nüüd võimalus! Ja Martin Mõttus ei jäänud palju puudu, et üks tagasi lüüa ja veel viimaseks 6 minutiks natukene rohkem pinget siia mängu tuua. Selgelt parim võimalus Paide poolt tänases mängus. Aga juba on rünnakul Flora Tovstik. Võidu jooksus
Saab kautti kohe kiiresti mängu panna. Kuigi kiiret ju ei tohiks Floral kuskil olla. Pajo! Nüüd jällegi võtnud rolli sisse keskväljal. Ja teeb Floraga ära oma kolmanda vahetuse. Kui Romet Lepik on õige pea mänguga liitumas. Karp nüüd Paidet rünnakule toomas. Pisut on vasakul äärel ruumi tekkinud. Mõttus. Ja tundub, et natukene on ka haiget saanud. Kasper Ivanov vist peaks seal pikali olema. Kas on krampid kibutumas. Lepik igatahes väljakule juba on saanud. Ja ka Paidel veel. Tundub, et üks vahetus tulemas enne mängu lõppu. Gregor Rõivassep saab puhkuma ära. Tugev tööpäev temalt. Priiman osakul äärele Brunn. On Brunn ka väga palju siin üles alla liikunud ja rünnakuga kaasa tulnud. Nüüd palli ikkagi kaotab ja natukene saab pahandada ka treeneritelt. Pajo. Leivategija. Sööd võetakse väga lihtsalt vahelt ja esiliiga tasemel ikkagi sellised söödud üldiselt läbi ei lähe. Lepik. Hästi keerutab nüüd. Vasakuga löögile ka. Tovstik. Temal ka üks värav kirjas. Brunn nüüd, kes jõuab ka löögile. Mööda läheb. Kaks vahetust Paid on tulemas. Ei siiski. Jah. Kasper Ivanov, kes krampidega enne hätta sattus, nüüd vahetus tuleb ja tuleb veel viimaseks mõneks minutiks mängu number 57, Karlis Ellerma. Ja kohe tuleb ka nurga löökidel kaitsta. Tristan Pajo pallidaga. Kaheteistkümnes nurga löök Floral. Tulemust ei too. Kukk tegi ka seal juba kerit krimassega. Päris korraliku intensiivsusega on Flora täna mänginud ja võibolla natukene ise küllatavad selle kõrge pressiga ennast kuidagi moodi pole läbi kõrvetatud ega põletatud. Jätkatakse ikka samamoodi esimesest minutist kuni viimaseni välli kõrgelt peale ja ei olegi lastud tegelikult Paidet mängu.
järjekordne nurgalöök Florale, kui 90 minutit tiksub täis. Ilmselt oma 3 minutit võib siit tulla. Tõenäoliselt mitte rohkem. Mõned vahetused ja kiire tohterdus, aga muid olulisi mänguseisukuid olnud ei ole. Pajo. Löögil ei pääseta ja ka Paide rünnakule ei saa. Paidel nüüd on tõesti viimane võimalus veel midagigi tänases mängus kirja saada, aga Tristan Pajo lõikab söödu vahelt ja saab ise ka kohe tulema. Lukas, oi väga kaugelt üritab, aga selgelt üle läheb ja Jaanus Jaanovits tundub, et on valmis ka juba lõpu vilet andma. Ilmselt väga palju enam mängida ei ole. Esiliigas jätab lood ja neljandat kohtunikku ei ole, kes saaks lisaminutite hulka näidata, aga kaks lisaminutit kohe täis saab. Vist mängime veel kolmanda ka. Leivategija. Pall läheb kaotsi ja Pajo väga palju on ka keskväljal palle võitnud, nüüd kaotab, aga ikka saab Flora tulema. Lukas. No nüüd küll ilmselt viimane võimalus Paidel tulla. Paremal äärel natukene ruumi, kolm meest ka juba ettepoole liikumas, aga Oskar Pihela on söödul vahel ja tuleb Flora taas parema ääre kaudu. Lepik. Leivategija. Ebaõnnestunud sööt. Ja viimased sekundid tiksumus on. Või tuleb ka neljas. Tundub, et tuleb ka neljas lisaminut veel. Pisut tõesti seal krampidega hädas olnud Ivanovi tohterdada tuli sinna aega natukene kulus. Paide pingil ka juba treenerid üritavad sooja hoida, siis üsna jahe on Sportland Arena õhtusin. Märtsikuu algus, aga vähemalt lund ei ole ja saame normaalsetes tingimustes jalgpalli mängida. Mäletatavasti eelmisel hooajal alustati ka Premium liiga hooaega korralikus lumetormis ja need esimesed voorud olid ikka parajad katsumused külmakraadide ja lumega. Aga nüüd on kõik. 4 lisaminutit täis teksunud ja SC Flora U21 alustab 2024. aasta esiliiga hooaega võiduga. Paide linnameeskonna üle Rõivas Sepp ja Toustik, värava autorid. Ja esiliigas on esimesest voorust veel mängimata kaks mängu. Homme 3. märtsil kell 5 lähevad vastamisi Tabasalu ja Tallinna FC Levadia duubelmeeskond ning üle homme 4. märtsil kell 18.00 Tallinna Kalev U21 võõrustab FC Tallinna. Nagu ka statistikast näha, siis selge domineerimine täna FC Flora U21 võistkonnalt, palli valdamine, aga isegi löögid 34-6. Ülisuur ülekaal FC Flora poolt. Järgmine mäng Flora duublil
9. märtsil kodus FC Elva vastu, ka siit otse ülekande teeme. Ja Paide U21 samal päeval, ka 9. märtsil, mängib Tallinna Kalevi vastu. Näis, millised on jõu vahekorrad siis. Mina aga praegu Sportland Areenalt tänan ja järgmiste kohtumisteni. Eesti koondise peatoetaja on LHV Pank. Suured asjad ei juhtu ühe päevaga. Keegi ei ole muutunud üleöö tervislikuks või pännerile klikkides alandanud kaalu. Suured asjad juhtuvad hoopis tasapisi. Sul on võimalik teha värskemaid ning tervislikumaid valikuid ja seda mõistliku hinnaga. Sa ei pea tegema suuri kangelastegusid. Tee hoopis väikeseid, aga tee neid pidevalt. Rimi, parem, iga päevaga. Põnevad mängumaailmad leiad Coolbetist. Coolbet. Alati mängus. Eesti jalgpall saab toetuda meie õlule. Ale Kokk! Tõmbame mängu käima. Rendiseadmed Ramirendist. Särada. Dacia Duster alates 10 390 eurost. Ostes nüüd Dacia, saad talverehvid kingiks kaasa. ABC Motors, Eesti jalgpalliliidu ametlik autopartner. Meiega koos alati nähtav. Vaata lisaks linnaekraanid.ee.